warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Disembor 2020 roibaror hóborot mazé onorá fura Ruáingaré estekbal gorédar. Añí onorár bái Anuar foila cúru sai ar LLTCr cenelor hóboror surhí. Hóboror kúlasa. Dinottú din barái diyé Ruáinga fonnáre fora zaga bozagat mazé hár ottót añára onorár muúntun bídiyo ókkol tulí dóri, zeén néki Ruáinga fonná forar ar forer héndilla bídiyo. Añára hár ottót onorár muúntun bídiyo ókkol tulí de, yáni namollá yó no, ar thiañllá yó no, hár ottót mazé cíkacíkir morkose uánorosá nizor koumor muúntun aiyédde ziyán din asé, yíanoré foór goríbollá bóli kucíc gorát así. Arekkán hotá ziyán nohoilé nocáre hár ottót cíkacíkir morkosor ar murubbi ókkolé hoói hoói táke añára fúni táki. Onorá honikiyóttu ti Ruáinga fonnáre foittó mone hoódde óti gelé añárattún onlain ar oflain duní dormiyanor mazé nizor fonná foradde eén asé. One zoti onlainot foittó sódde óti gelé añárar WhatsApp gurubor mazé góli fonná fori faribán. Ar zoti onottún modorosa ar mottob ar ebzohana inor mazé foraibálla mastor lager, kitab lager de óti gelé cíkacíkir morkosottún maana mastor óile kitab óileyó di dibou onoráre. Onorá ziín zoruri asé iín fai zaibagói. Cíkacíkir morkosor mastoijja ar mastonni ar estudent ókkolé, cágirit ókkolé hár ekzone cúkuriya zana, zetará néki cíkacíkir morkosor mazé modot goré, taráre hár ottót cúkuriya zana. Íyar mazé añára dekíyum nizor zubanor babute kessú thennín der Molana Saleh sáfe ar nizor koumoré. Fottí sátte sátte nizor koumoré ar mastori thennín de héçe bútottún ibá añárar zuún néki onlainor mazé ar mastor ókkol óiye de asé, taráre, ziín néki Saudi Arob ar Malaysia ar héndilla oinno bibinno dec ókkolor mazé oinno dec ókkolot asé, taráre thennín dedde onlainot gorí gorí. Onorá zoti thennín uáre cúruttu lóti céc gorí sailé onorá buzí faribán. Ar ziín néki honnót mazé aaré hondilla gorí fora foré, yáni baaré hondilla gorí fora foré. Aar de baaré théla mari hondilla gorí fora foré de héndilla de asé, íinoré, yáni ar Ruáinga zubanor mazé buzáre sailé ibá kaida thennín der bóli hoiyóre hoó. Zibá néki Ingrazi mazé grammar bóli hoó, Bormisor mazé óile tedda bóli hoó. Tedda thennín dedde héen uggúa bídiyoré onorár muúntun tulí dóra zaibou. Hár ottót añárar cenelor mazé héndilla mastori thennín dedde ar héndilla Ruáinga fonnár kelas ókkol, ar entún aattú lóti cúru gorí Kuranoré foijjonto torjuma gorí gorí nizor fonnát mazé ar leikké de eén asé. Hín beggúnoré añárar cenelor mazé tulí dibou, onorá añárar ceneloré de asé muúntu lakon nizor koumor ar de asé tokbiroré bodolibálla bóli. Tóile aiyón añárar héndilla uggúa bídiyoré onorár muúntun tulí dóijjum de bídiyoré saizon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Kuran Córif adde hádis córif. Sahabaye keram rodiyallahu taala anhumor amol ar duniyar ekkán fitorot, ziyán Allaye foida goijjé, e fitorot. Ín beggúnor takaza dekí, uggúa koum ar uggúa koum loiyóre adob ahlak loi, adot atuar loi, zuban loi, héilla leká loi, rosmo rewaj loiyóre forok. Ére beggúnor bútottu ekkán jinis beci zoruri dekí bóli hoilé, Allaye zettót maze insán adde jinoré Allar ebadot goríbolla cúdu, Allar hókum manibólla cúdu foida zettót goijjé. E Allar hókum, Allar ebadot, iín hondilla torika, hon torika, hondilla kaifiyot, hon dhokor, yíanoré zanazani goríbolla bóliyóre zanoiyattún nozanoiyaré cíkai diya foré, nozanoiyattún zanoiyattún cíka foré. Ei hísafe zuban uggúa lage. Tóile cíkoinna ustad, cíkibó de forinna, yáni cágirid, tará dunizon zuban eddóilla ówa foribó. E hotalla Allah taalaye ze honó ummotor hañsé uggúa nobi de feçáile, hé ummote hoilé buzíbo de endilla zuban ola nobi Allah taala fathaiye de, fathaiye. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor baade ar zeto nobi aiyó yar nai, muúmikká aibó de ummot zetukkún asé bekkúnolla bóliyore, ulamaye keram ókkolore Allah taalaye Kuran Córif ar din Islamor wares banai diye, ítara de asé ki re, no zano ókkolore din cíkai dibo. Tóile koum, tóile ere bútore, ummote Muhammadiyar bútore, ulamaye keram ókkol ze koume ze zubanore buze, hé zuban zanoiya ustad ókkol, alem ókkol, muallim ókkol, muballig ókkolottu zoruri de, hé zuban loiyore koumore din Islamore buzai don. Ehón talla, añára Rohingya koum hísabe, añárattu Rohingya zuban loi, añára Rohingya koumore ulamaye keram ókkol, elomdar ókkolottún de asé, din duniyar torokkir hotábattá, usul zabta ókkol buzai diya foribó. Yián ei hísabe zaiyore añárattu Rohingya zubanore cíkon, añárattu Rohingya zubanore cíka cíki goron. Yián de asé añárálla bóli córiyotor takaza, din Islamor takaza, Allar hukum, Rosulullah Islamor torika, héndilla sahabaye keram ókkolor, baade salihin ókkolor yián torika. Añárálla bóli, ehón talla añárálla zoruri de, Rohingya zubanore cíka cíki goron, uggúa alof uggúa horof loiyore añára zubanore de asé ki re, lekaleki goríyore, din duniyar torokkir elom ókkol, hékmot ókkolore lekíyore hefazot rakón, forai zaile ettú abbar añára soón, forafori lekaleki goron, yián añárálla beci zoruri zinis óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar age añí Rohingya zuban cíka cíki, yián ekkán hádisor, Kuranor, córiyotor, baade sahabaye keram ókkolor, endilla ulamaye keram ókkolor, ahale elom ókkolor, ar Allah taalaye foida gorí de duniyar maze hodin fitrot asé de, fitrot beggúnor takaza. Nizor zubanore, mane, ze hono koume cíka cíki goron, yián beci zoruri ar de wajib. Ehón talla bóliyore, añí yar age beci sobok ókkol tullí, alhamdulillah, beci maincé de asé. Ei golot sóiyi forok goríyore, cúndor goríyore, maincé cíka cíki goijjé. Ehón añí arekbar Rohingya zuban leká loiyore, Rohingya zubanore cíka cíki goronor kessú sobok tulir, onora nize yó ekka gour goriba, báfi bana sinta goriba, ar oinno Rohingya koumor hañsé yó share goriba bóli, ar añár loiyore mocuwara goriba bóli, ziyán maze zorurot fore, añí onorar hañsé acá gorí. Tóile Rohingya zubanor horof ókkol adde horkot ókkol, ar de asé ar hodún horkotor tabe zinis ókkol tin kisimor asé. Foila curuttún añára nizor koumore cíkaiyum de héçe bútore. Lekíbar torzo soó. A ibá a. Ba. Fa. Ta. Ta. Ja. Ca. Ha. Ibá óilde ha. Ibá óilde fa. Ibá óilde da. Ibá da. Ibá ra. Ibá ra. Ibá za. Ibá sa. Ibá ca. Ibá ka. Ibá ga. Ibá la. Ibá ma. Ibá na. Ibá wa. Ibá kinna wa. Ibá ya. Ibá kinna ya. Ibá nga. Ibá nai. Tóile añí lekí diyar somot maze kolomore no tular maze lekí de, yián kéyal gora foribó. Toi A ibá loi za ibá loi forok. Za maze thuñça yián alok táka foribó, za lla yián azuit táka foribó, noóile za no bonibó. A boli thári zaibó, ibá boli thári zaibó. Etálla ibá yar agor hórof loi endilla gorí lekíbo yá. Endilla giya gorí lekíle zar dhoikká ói zaibó goi. Etálla a maze yián kéyal raká foribó de. A maze yián tolottú basi tákibolla yián ekkena gorí háli raká, yián kéyal raká foribó. Beci bori uçí no faribó. Te sare fa dhoil ói zaibó goi, fa ibáre entú font gorí ore, ere bazai diya foribó. Sare ella ekka dhoóñr gorí, farot gorí lekí ore, yián no baza foribó. Noóile sa loi fa loi e dhoil ói zaibó goi. E tar yián gul táka foribó, uzu gorí dile ba dhoil ói zaibó goi. Iín beci kéyal raká foribó. Yar baade e hórof iínore añára fori faitté, añárattú lora, lora mani hórkot hoó Urdur maze, zed zobor feñcé di, iín diya foribó. Ér bútore uggúa óiye de afor. Ibá zoboror dhoil matibó diya. A, afor a. Uggúa óiye de ifor. Ar uggúa óiye de ufor. Ar uggúa óiye de efor. Ar uggúa óiye de ofor. Yá fañssúa. Lekíbar torika yó aññí dehái dir. Ar uggúa óiye de nafor na, hár bai, tela, tana, tossi. E fañssúare hórkot boli no hoibó, lora no hoibó. E fañssúa óilde hórkot, añára Rohingya zuban maze lora boli hoó. E fañssúa iín óiye de hórkot diyóre zettót iínore foriyum añára. Awasor hodin añárattú ki asé? Dhok asé. Dóro nakor bacittú awas matibó, gunna hoó de eri, naga matilé ibá laga foribó. Awasor maze mazile mikká thelan foribó, ekka ekka hár bac táibo, ibá diya foribó. Ze awasor maze ekkini gorí thelan bec foribó, ibá maze ibá dibo. Ze awasore ekkini thanibó, ibá maze ibá dibo. Ze uggúa hórofore dhobol gorí fora zaibo, dui gunna gorí hórof óibo de uggúa foitté dui gunna fora za. Ei ba alamot ibá dibo. Nafor na, hár bai, tela, tana, tossi. Ibá ek sobok. Ibá foila sobok. Iyóre etukkún foijjonto no thani, yáni sóiya ar fúnoiya fottí ekzonore cúkuron, jazakumullahu khair. Montú nai edde bidiyóre thaimor uore faibálla añárar YouTube cenelore sabskraib goró ar dhákottún asé de bel aikonnore dabai don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.